Hola a todos, ¿cómo están? Yo acá extrañándolos un poco y les dejo una canción hoy que se llama Hay un pozo y que es por repetición y van a tener que memorizar cada uno de los elementos. Hay un pozo, Hay un pozo, Hay un pozo, hay un pozo en el fondo de la mar. Hay un pozo en el fondo de la mar. Hay un pozo, hay un pozo, hay un pozo en el fondo de la mar. Hay un palo en el pozo en el fondo de la mar. Hay un palo en el pozo en el fondo de la mar. Hay un palo, hay un palo, hay un palo en el pozo en el fondo de la mar. Hay un clavo en el palo en el pozo en el fondo de la mar. Hay un clavo en el palo en el pozo en el fondo de la mar. Hay un clavo, hay un clavo, hay un clavo en el palo en el pozo en el fondo de la mar. Hay un hilo en el clavo, en el palo, en el pozo, en el fondo de la mar. Hay un hilo en el clavo, en el palo, en el pozo, en el fondo de la mar. Hay un hilo, hay un hilo, hay un hilo en el clavo, en el palo, en el pozo, en el fondo de la mar. Hay un globo en el hilo, en el palo, en el palo, en el pozo, en el fondo de la mar. Hay un globo en el hilo, en el clavo, en el palo, en el pozo, en el fondo de la mar. Hay un globo, hay un globo, hay un globo en el hilo, en el clavo, en el palo, en el pozo, en el fondo de la mar. Hay un nene en el globo, en el hilo, en el clavo, en el palo, en el pozo, en el fondo de la mar. Hay un nene en el globo, en el hilo, en el clavo, en el palo, en el pozo, en el fondo de la mar. Hay un nene, hay un nene, hay un nene en el globo, en el hilo, en el clavo, en el palo, en el pozo, en el fondo de la mar. Hay un rulo en el nene, en el globo, en el hilo, en el clavo, en el palo, en el pozo, en el fondo de la mar. Hay un rulo en el nene, en el globo, en el hilo, en el clavo, en el palo, en el pozo, en el fondo de la mar. Hay un rulo, hay un rulo, hay un rulo en el nene, en el globo, en el hilo, en el clavo, en el palo, en el pozo, en el fondo de la mar. Hay un piojo en el rulo, en el nene, en el globo, en el hilo, en el clavo, en el palo, en el pozo, en el fondo de la mar. Hay un piojo en el rulo, en el nene, en el globo, en el hilo, en el clavo, en el palo, en el fondo de la mar. Hay un piojo, hay un piojo, hay un piojo en el rulo, en el nene, en el globo, en el hilo, en el clavo, en el palo, en el pozo, en el fondo de la mar. Bueno, espero que les haya gustado. Nada, es simplemente para terminar la semana, que hemos estado terminándola un poco tristes porque nos enteramos que no nos vamos a volver a ver por un poquito más de tiempo. Así que nada, pues si encuentro canciones lindas, la cantamos entre todos y bueno, y me gustaría que la memorizaran e intentaran hacerlo en familia. Un beso grande, un abrazo virtual de oso y nos estamos viendo. Otra cosa, van a ir tareas hasta el miércoles de esta semana. También son tareas fáciles para hacerlos en familia, pero no se olviden de hacerlas, ya sea en WhatsApp, en CREA, en los dos lados sirven. Un beso, nos estamos viendo.